Tong kwchang tei hamkraini bagwi BJP bodolni Swapna Das Palno kwplai khlaikha Surma amchaini lukurok. Surma achukthaini lukurokno kha kaham bai hambai yapharkha MLA Porimol Debbarma. Sak baithang gosinai raja hwnwi bini borokno kok khwnari maya. Ur pati rwui tong kwchang halok swbaiwi lukurokni vote naharnani chaitokha Tipra Motha. Abo hai chaya samungno selengwino lukurok BJP bodolno kwplai khlaikha. Tipra Mothano sejaui kok silchamung tubukha MLA Porimol Debbarma. Borno bath khlainani baidhyo wngkha. Abo hai khlai ta kunu Tipra Motha, Tiprasani bagwi wngkha unnayonni kok, thansani kok. Abo to Tiprasarokno, Tripurani tribal rokno dongso khlainani lama se abo. Sogusito raja, bini kunu niyontron kwrwi, bini kormi rokni upre bini kunu niyontron kwrwi. Abo hai khlai gonotontro o sombhob ya. Ang norokni madhyome Surmabasino dhonnobad jananani muchungo. Je karone tini Tripura rajyoni charta Bidhan Sabha kendro uponirbachon wngkha. O uponirbachano Surma, ekmatro Surma SC songrokkhito asono Tipra Motha borok candidate rikha. Candidate riwai borok saka je Tipra Motha aro painai, jitanai hinwi. Kintu Surmani je unnayon no hamjaknai, jara shanti no hamjaknai, borok proman khlai rikha je na, ero sontras ni kono jaga kwrwi, sontras khlaioi oro vote o jite maya, ebong Tripura rajyo o sontras ni kono jaga kwrwi, unnayon ni pokkhe ebong shanti ni pokkhe no jotono vote rikha, aboni bagwi ang norokni madhyome ang Surmabasi no dhonnobad janogo. Ang ani jela ni, jela, Bharatiya Janata Party jela committee ni pokkho. 2023 ni je nirbachon, o nirbachon ni semi final wngkha ei uponirbachon. Ei uponirbachon o tamo nukha? Chini Bharatiya Janata Party ni je mononito prarthi Srimati Swapna Das Pal, bo 4583 vote ni bebodane bo lead nawi bo joyjukto wngkha. Oro tamo wngkha bibhinno potro potrika, ei channel ni madhyome onek rokom kok sajakha je na, ero Tripura Motha actor wngnai, Tripura Motha jitenai, abo khlai ekta potro potrika o abo khlai swijakha, buino jotono abo khlai khlaikha. Kintu prokrito pokkhe tamo wngma nukha chwng? Prokrito pokkhe jara shanti naio, jara unnayon no biswas khlaio, borok oi je oshanti ni jara oshanti srishti khlainai, jara sontras srishti khlainai, sontras o jara biswasi, borokno bisorjon rikha. Kajei i abono poriskar je 23 ni nirbachon, ang abono bagwi saka je abo semi final, semi final o jehetu Bharatiya Janata Party jitekha, semi final out wngkha borok, tai final o borok tai kuno jaga borok manliya, borok washed out wngkha. Ei to ang to saka borok to sontras, borok Tipra Motha hinwi boni dol ni mung. Tipra Motha thansa. Abo ki thansa ni kok? Abo to thansa ni kok ya. Tipra Motha jodi hwnkhe Tiprasa bai Tiprasa bekle borok no bukha. Bibhinno jaga chwng nukha, montri, MP, chini karjokorta, ebong Khowai o je kono ekta jaga o, ah jaga ni mung thik muitu kwrwi. O jaga o bwrwi bwsa gwnang, ei o gwnang, gorbhoboti bwrwi. Bono bo phiyokliya borok. Bini upre ottachar khlaiwi bono bwsa lai rinani obo khlaikha. Gorbhopat khlainani baidhyo wngkha.